Governu presiza kria uluk kondisaun molok halo despeju administrativu ba komunidade sira iha Bidau, Santa Ana. Foin lalais ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamutuk ho tékniku sira husi Terras Propriedade no Ministériu Obras Públikas halo diálogu ho komunidade sira iha Bidau, Santa Ana, kona-ba planu governu atu halo alargamentu estrada. Nune'e ligadu ho asuntu ne'e, Xefe Suku Bidau, Santa Ana no komunidade sira husu ba governu kria uluk kondisaun, nune'e labele mosu dezentendimentu bainhira halo despeju administrativu. Komunidade sira hanesan ohin ha'u ko'alia ona, sira koopera. Mas koopera, maibé Estadu mós tenke hatene. Tanba kuaze husi suku Bidau Santana ne'e, agora daudaun maka atu halo alargamentu tuir planu estratéjia governu nian ne'e, mas rai ne'e mesak privadu hotu de'it. Tanba ne'e komunidade koopera, mas Estadu mós tenke hatene katak ne'e rai privadu. Karik atu mai halo alargamentu estrada, pelumenus kria uluk kondisaun antes, mak ita-boot sira bele halo alargamentu estrada ne'e atu nune'e para komunidade sira hotu sente satisfás. Ne'e tuir informasaun ne'ebé mak ha'u hetan husi komunidade sira. Tanba komunidade sira mai ne'e ho moris ka kbiit ne'e la hanesan. Iha balu ke rai luan hela, presiza hira, nia bele hakiru kotu. Iha balu be pendente loos ho rai ida hanesan ne'e, uma mós pendente ne'e. Se nia sobu ona, nia atu bá iha ne'ebé. Ha'u hanoin, situasaun sira hanesan ne'e, antes governu foti, tenke mós tetu didi'ak, tanba rai ne'e rai privadu, komunidade sira-nian, komunidade sira prontu atu koopera ho Estadu, mas Estadu mak tenke tau atensaun no hatene katak rai ne'e rai privadu, rai sira-nian, karik atu presiza sira-nia rai atu halo dezenvolvimentu, oinsá mak kria kondisaun sira para sira bele sai husi sira-nia fatin ida-ne'e ka, sira mós bele moris hanesan mós antes ne'ebé mak sira rasik moris hela. Kona-ba alargamentu estrada, Estadu nia hakarak povu kontribui. Mas povu nia ezije mak karik afeta iha povu nia uma ruma, afeta povu nia rai privadu ruma, Estadu mós tenke rekoñese. Rekoñese mós hanesan ema ne'ebé sai-na'in iha fatin ida-ne'e, ba mós dezenvolvimentu ida-ne'e. Dezenvolvimentu ita kontribui tiha ona. Mas Estadu mós tenke rekoñese nia povu, ne'e lae? Tenke fó dignu nia povu. Mak ne'e de'it. Tanba Estadu halo buat ne'e mós hosi povu ba povu. Iha povu mak iha Estadu. Entaun, povu tenke rona, povu tenke kumpre, mas Estadu mós tenke haree nia povu. Mak ne'e de'it. Aleinde ne'e, autoridade lokál ne'e mós husu governu fó informasaun ne'ebé klaru ba autoridade lokál no komunidade sira kona-ba planu governu atu alarga estrada iha área Bidau, Santana. Komesa husi aldeia Sagrada Família, mai to'o iha aldeia Manomata, no mós husi aldeia Tokobaru nian, Mota Ibun sira-ne'e, mai to'o mós iha aldeia Mota Klaran ninian. Ne'e iha parte besik B.J. Habibie ninian. Maibé, mai ha'u-nia observa, diálogu ne'e la'ós hanesan diálogu. Ne'e hanesan autoridade, ha'u dehan la hanesan diálogu, ha'u konsidera katak ida-ne'e hanesan informasaun. Tanba saida mak ha'u hatete katak informasaun? Husi Sekretáriu Estadu rasik halo esplikasaun ladún detalle. Ladún detalle i mai la iha planu. Ne'e ha'u bele hatete katak la iha detalle, mai la iha planu, tanba mai fó hatene de'it. I alargamentu estrada ne'e atu dehan nia luan ne'e hira la fó hatene. Tanba hanesan autoridade, pelumenus, estrada ne'e, atu halo alargamentu estrada ne'e luan hira, pelumenus hanesan autoridade ha'u bele hatene. Tanba komunidade balu hatete katak dehan 10 meter, balu dehan 12 meter, balu mai para 16 meter, ha'u dehan ha'u rasik de'it seidauk hatene, ita-boot sira hatene sira. Uma-kain 100 resin mak sei afeta ba alargamentu estrada iha área Bidau, Santa Ana. Ekipa kobertura, GMN.